Tu niño no para de toser en toda la noche, no puede dormir y tampoco te deja dormir a ti. Mira este remedio simple, natural y efectivo desde la primera toma. Solo necesitas media naranja y miel. A la media naranja le vas a hacer un corte más pequeño y la vas a colocar en un sartén con un poquito de agua y la vas a poner a hervir durante 5 minutos. Luego le vas a agregar una cucharada de miel y le vas a dar pequeños golpecitos con la cuchara para integrar la miel. Y lo vas a dejar hervir durante 3 minutos más y le vas a dar una cucharada por las mañanas y otra por las noches durante 3 días y verás cómo va a mejorar de inmediato. No olvides guardar y compartir esta receta con alguien que la necesite.